saya Fadlan saya teknisi Sigma. Saya ingin memperkenalkan alat-alat dan dibawa untuk maintenance AC. Yang pertama itu ada mesin steam. Mesin steam ini kegunaannya untuk menyemprot bagian indoor itu di Hvac dan outdoor. Yang kedua ini adalah plastik protect untuk AC split indoor. Plastik ini digunakan agar air yang kotor dari indoor tidak kemana-mana, mengalir ke bawah, dan untuk protect biar air tidak terkena oleh PCB indoor. Oke, berikutnya ini adalah perkakas, yaitu ada meteran, obeng, kunci Inggris, dan lain-lain. Nah, untuk membuka body indoor maupun outdoor. Yang berikutnya adalah lap maupun spons dan sabun. Dan yang terakhir adalah tang ampere, tembakan suhu, serta analyzer atau manifold. Ini untuk mengecek ketika kita selesai melakukan maintenance, mulai dari tegangan arus, suhu indoor maupun outdoor, serta tekanan pressure untuk di freon outdoor.